Hukbar khwlainai rokni income double khwlainai bagwi naikol tongkha tabuni haste hapang taklai bisho watiro kisa misa ongma bai haste o aus maisalam kaham ke ongliya te Aman maisalam kaham ke khwlainai bagwi samung butang yago naharka hektoro 3200 kg Aman maisalam ongo fiaba taklai bisho hektoro 500 kg Aman maisalam khwlaimani nukjakha ar samung butango hukbar khwlainai rokno kisa misa chubachuni logi hukbar khwlainani samungo kwbangma urea SSP tramti P organic fertilizer bo rojaknai hini sajaka hapangni bwkhaktwi ar samung butango joto hasteni kwbangma thairogo hukbar tang bedeni luwajimung bai hukbar khwlainai rokni logiwo tongwi kholao samung khlai tongkha farmer field officer swrang salo hukbar tang bedeni phawi manjak phaima bai hukbar khwlainai rok salka bishalgarh ni prabhuram kami panchayet ni 600 kani kheto Aman maisalamni chara rojakha amoni jorawo joto haste gnagai 1,48,000 hector amsayo Aman maisalam chas khwlainai bagwi haste hapani bwkhaktwi nahar jakha swrang salo abo haina mangfle nukjakha bishalgarh bureau report khwrang